Мендәрҙән килгән тылсымлы исем бар һиндә, йөрәктәрҙе тетрәндергән тарих ята уның эсендә. Йырлы ерем, йылы ерем, мине һөйөп үҫтергән. Ауылым Юлдыбай булһа, ырыуым Түңгәүерҙән. Әҙәбиәткә ғашиҡмын, һүрәтен дә төшөрәм. Яҙам ҡайһы саҡ шиғыр, сит телдәрен өйрәнәм. Йырлайым да, бейейем дә, бөтә тормошом сәхнәлә. Барыһы китә ҡулдан, Голливуд кимәлендә. Актрисаларҙан кәм түгелмен, башҡарырмын бөтә ролде. Тик төшөрөргә ҡалай ҡалға беҙҙең яратҡан илде танытып бар донъяға. Бына шундай башҡорт ҡыҙы мин. Халҡым киләсәге тип янамын. Һаҡлар өсөн телде, илде, иңдәремдә көс тоямын. Рәхмәт. Бәләкәй ятҡан Ирәндектә үҫкән, моңло ҡурай моңон тыңлап, һандуғасҡай ҡоштоң йырын тыңлап, Темәсемдә буй еткерҙем. Зөлфиә Әминева булам, данлыҡлы Баймаҡ һылыуы, Һаҡмар һыуын эсеп үҫтем, йөрәгемдә башҡорт рухы. Бала сағым хәтирәһен күңелемдә һаҡлайым, гүйә кино донъяһында көнө-төнө йәшәйем. Әсәнән күргән тун бескән, миңә лә бер аҙ күскән. Яратҡан шөғөлдәрем күп, бер ҙә ҡурҡмайым эштән. Баскетбол, полиатлон, төрлө һөнәргә мин бай. Йырлайым да, бейейем дә, уйнаһын бары ҡурай. Ер төҙөлөшө факультетында белем алам Санкт-Петербургта. Хыялдарым, киләсәгем бары тик минең ҡулда. Белем алып ҡайтырмын мин тыуған яғым Башҡортостаныма. Әссәләмәғәләйкүм, ҡан ҡәрҙәштәр! Һаумыһығыҙ, ғәзиз яҡташтар! Һағынғайным тыуған яҡтарымды, һеҙҙең яҡҡа илтте аяҡтар. Мин Илүзә булам, Асҡарова, тыуған ерем гүзәл Хәйбулла. Серҙе сисәм, Хәйбуллала тыуған ҡыҙҙар уңған, сибәр, шәп була. Тыуған ерем минең күңелемдә, йөрәгемдә һөйөү телемә. Һөнәр алып ҡайтып үҙ еремә, хеҙмәт итер инем илемә. Сәләм минән, рухташтарым, сәләм Йылайыр еренән. Килдем тыуған яғымдан ашҡыныулы хистәр менән. Һеҙҙең алда Заһиҙә Хәкимйән ҡыҙы. Иҫегеҙҙә ҡалдырҙығыҙмы? Кешеләргә ярҙамсылмын, уҡыуҙа ла өлгөрәмен. Көмөш миҙаллы уҡыуымда булыр ҡыҙыл диплом да. Кино сәнғәтен һәм әҙәбиәт яратам. Әгәр бергә булһаҡ, күп өлкәләр үҙгәрер яҡшыға. Өлкәндәрҙең һүҙен тыңлап, яһарбыҙ ҙур аҙым алға. Гүзәлдәрҙең гүзәл тәбиғәтле Хәйбуллалар ерендә, Түңгәүерҙәр ырыуында тыуған башҡорт ҡыҙымын, тыуған ерҙең йөҙөмөн, исемем минең Гөлдәр Нутфуллиндар ғаиләһенең илгәҙәк һылыу ҡыҙы. Игеҙәгем ҡустымдың булдым һәр саҡ уң ҡулым. Бейеү йырға ғашиҡлыҡ ата-әсә биргән ул, фортепиано көйҙәренә еңеүсәме һеңгән ул. Моң донъяһына ингәнмен. Исемем минең Гөлдәр. Башҡорт фильмдарына йыр-моң яҙыу маҡсатым бар. Халҡым данын илебеҙҙә кино аша таратыу. Ҡайҙа ғына булһағыҙ ҙа, онотмағыҙ тамырҙарығыҙҙы. Беҙҙә башҡорт ҡаны аға, башҡорт рухы беҙҙә яна. Рәхмәт. Уҡыған ерем Сибай, халҡым һабаҡтары менән рухи яҡтан булдым бай. Алина. тигән әсәйем, Әминә тигән мулла, Кунаккужина Айрат ҡыҙы тигән исемдә буламын. Барса яҡлап дандар алған бер йән ҡыҙы буламын. Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ, ҡәҙерле тамашасылар! Добрый вечер, уважаемые зрители! Ҡәҙерле дуҫтар, Санкт-Петербург һылыуҡайы 2016 конкурсында һеҙҙе күреүебеҙгә ныҡ шатбыҙ. Мы рады приветствовать вас в этом уютном зале на конкурсе красоты среди башкирок Санкт-Петербург Һылыуҡайы 2016. Бөгөн һылыуҡай тажы өсөн алты ҡыҙ гүзәллектә һәм тапҡырлыҡта һынашасаҡ. Шәүрә Арыҫланбаева. Зульфия Аминева. Илүзә Асҡарова. Загида Мусина. Гөлбәр Нотфуллина. И Алина Кунаккужина.